Hola, hola, para ti y para mí. Hola, hola, este canto inicia así. Despacito, ligero, me pongo el sombrero, se me cae, lo levanto y así termina el canto. Hola, hola mis pequeñines, ¿cómo están? Espero que muy bien. Para el día de hoy los saluda su teacher Julie. Y venimos con una nueva temática, pero esta temática es para recordar lo que ya hemos visto en nuestra clase de preescritura. Recuerden que vimos las vocales, también conocimos la consonante M y la consonante P y los sonidos de cada una de estas. Para esta semana vamos a reforzar la consonante P, así que qué mejor manera de reforzarla con un hermoso video. Veamos el video. Hola, soy Pati. Hola, soy Poti. Y hoy vamos a aprender a leer las sílabas pa, pe, pi, po, pu. Hola, ¿quieres que aprendamos a leer? Hoy vamos a aprender a leer la letra P, que suena P, pa, pe, pi, po, pu. Pa, pala, pala. P, pera, pera. Pi, piña, piña. Po, pozo, pozo. Pu, puma, puma. ¡Qué divertido es todo esto! ¿Quieres que juguemos? Adivina, ¿cuál de las siguientes palabras empieza por la sílaba pa? Pala, piña, puma, pozo, pera. ¿Ya sabes cuál es? Pala, genial, lo estás haciendo muy bien. Adivina, ¿cuál de las siguientes palabras empieza por la sílaba P? Piña, pera, pozo, puma, pala. ¿Ya sabes cuál es? Pera, genial, lo estás haciendo muy bien. Adivina, ¿cuál de las siguientes palabras empieza por la sílaba pi? Pala, puma, pera, pozo, piña. ¿Ya sabes cuál es? Piña, genial, lo estás haciendo muy bien. Adivina, ¿cuál de las siguientes palabras
empieza por la sílaba po. Pera, puma, pozo, pala, piña. ¿Ya sabes cuál es? Pozo. ¡Genial! Lo estás haciendo muy bien. Adivina, ¿cuál de las siguientes palabras empieza por la sílaba pu? Pozo, puma, pala, pera, piña. ¿Ya sabes cuál es? Puma. ¡Genial! Le estás haciendo muy bien. Lo estoy pasando muy bien. Vamos a jugar a leer palabras con las sílabas que hemos aprendido hoy. Papá, pipi, pipa, pupa. Papá mima a mamá. Hemos aprendido mucho con las sílabas pa, pe, pi, po, pu. Nos vemos pronto. Pati quiere 2 manzanas. 4 manzanas de Poti más 2 manzanas de Pati son un total de 6 manzanas. Mi. Miel. Poti. Ya vimos el video de la consonante P y cada uno de sus sonidos. Ahora yo los invito a cada uno de ustedes a que en casita reforcemos la consonante M, la consonante P y los sonidos de cada una de ellas. Y comencemos a practicar una nueva consonante que vamos a ver la semana siguiente, que es la consonante S. Muy bien. Para esto y para las evidencias, la teacher va a hacer llamaditas a sus papás. Así que veámonos en las evidencias que vamos a hacer. Espero verlos muy pronto en esas evidencias y les mando muchos besos.